Beno omosike Steve Arika nigo rituko ria rero arigania amamereranio y'enkoyo ime egati gie chigosori kia Nyantrago egati y'etimu ya Shabana FC na Ibeno Combined erio goitona ebiegwa. Egati y'abageni b'esiko baikerana ng'amo nomoegereri bwe chigolikipa ase etimu y'abaiseke ya Harambee Starlets Franklin Miheso, abagosori abakoro b'etimu ya Shabana naboigo Harambee Stars Bakoragwa nere Henry Motego, abateneneri b'etimu ya Shabana egati y'abande abange. Boigo nigo obokoreri bw'obwene bwa bosa bogendererete korwa ase nyagitari ya Oasis. Nigo abagosori aa benyorera ribaga ri'ogochorwa ase okoorokia egosori engiya. Marefa wetu nataka muongoze timu zote zija hapa mbele tapo atakuwa mazuri tena zaidi e, kwa heshima na taadhima e. Omomc bw'egwadi ebeno, rero twacha goikerania eira, ntwabwate egekombe gia Steve Arika, togaaka togateba nka promise abakoyi ng'a etimu ekobua nenyore etimu ya Savana, ekero yabuire etimu yabuete ndero Savana bacha goikerania eira eria bariete. Igo nkobatebia ng'a rituko ria rero rirituko ria siasa, igo tobwate siasa abana aba baito be chitalent ba. Iga naki naende bakagenderera gochia motwe, naki twarentera abageni b'esiko rituko ria rero, bamanyete omobira, batokonye korusia aba inkaga iga. Emebira eye bono tikobeka buna abanto bakorora wrestling, omonto agoakwa ekerogo, omonto onya gokura nyomba, getabwati gochia motwe. Oyo nomopira tokobeka abana ba to identify chitalent korwa iga, abana bagende goaka omopira isiko egere korora ng'a ekeegwa keria Nyasae abaete kiagendereire motwe. Kwa majina naitwa Franklin Miheso, ni coach, ni kocha wa national team under 20 Rising Starlet na pia coach, coach wa goalkeeper coach Ulinzi Starlets. Eh, mwanzo kabisa tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ambayo ametujalia na pia tunamshukuru mheshimiwa kwa mpango huu ambao ameleta hapa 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 Kisii. Tunashukuru sana, ni kitu ambacho tumeona kimeweza kugusa vijana wengi, kimeleta vijana wengi kwa pamoja sana, na mpira ni kitu ambacho kinaleta jamii kwa pamoja, na hilo ndilo la msingi katika mpira wetu sasa hivi. Ngosabere ng'a egento eke ogenderete gokora, we are going to come back igaa naende, ekero twakorire twakorire trials baito, twanyora abageni abayia, ngocha tore naende iga iga eria kabere, tonyare konyora abanto baito baria totagete ekiagera ntwatebe ng'a emepira eira nenka. Kwa majina naitwa Sonya Kevin, ni mmoja wa wafanyakazi katika hospitali kuu ya Oasis Specialist hapa Kisii. Leo hii tumekuwa hapa kwa minajili ya medical camp ambayo tuliweza kuipanga na community ya Ibeno ili kwamba tuweze kuwafikia wale watu ambao wakati mwingine wana ugumu wa fedha za kuwasafirisha kufika hospitali. Kwa hivyo tumekuja ili kuwaletea the free medical camp ambayo wameweza kupata kuangaliwa miili kwa magonjwa mbalimbali na pia kupata dawa. Mbali na hayo, katika njia moja ya kukuza talanta katika vijiji, tumeweza kuleta timu zetu ambayo ni timu ya Oasis na pia na timu ya Shabana na timu ya hapa Ibeno Community ili kwamba kuwa katika mjuano wa mechi ya kirafiki ili kwamba kuweza kukuza na kuhimiza watu kujitokeza katika talanta na haswa hapa vijijini. Egento ndatebie omweshimiwa Steve Arika egento egetang'ani nkeri ng'a nagokigwa sana kera omwaka Steve nkoreta are etournament eye ya kunacha talents chia youth. Nonye ninche nkagerete ekero naansete omopira, nabo nainche nansete same thing like buna eke nagakeire motong'iti. Shabana baka identify inche korwa motong'iti, nkagenda Shabana kobaakera. Na Steve nere nkomotebia ng'aki eke negento kia muhimu sana aretire kera omwaka, akonacha talents, oise korigereria bagomichira chitimu buna echi ase baagete korwa ase barochekaine korwa ne chitimu chinke buna echi. Nkomotebia omweshimiwa Steve asante sana ase ogo identify talents chia abana aba, mbabase kogenda oboharifu iga aria isiko, eki naki ngogotebia at least. Gwakorire egento kia muhimu sana. In fact, this, these are the kind of things that we need as federation, that we partner with well-wishers, we partner with our government, we partner with all those who are eyeing towards developing our talent.